Kenalkan, nama saya Udin Tagodin Godin Seudin Udinnya. Apa? Udin Tagodin Godin Seudin Udinnya. Enak ya? Oh, enak sekali. Tapi kamu cewek apa cowok sih? Lah, apa kagak bisa ngebedain? Mana yang cowok, mana yang cewek? Udah jelas ini cowok. Film. Jadi apa? Binatang film. Oh, binatang film? Oh, bintang film. Bintang film. Nah, Susan pernah nggak ditawari main film? Pernah dulu, sekalinya ditawari kok adegan panas. Apa? Adegan panas. Maksudnya? Itu adegannya itu Susan dipanggang di kompor. Adik-adik, Lenong Bocah kali ini juga punya cerita teman kita yang namanya Udin kepengen sekali jadi bintang film. Makanya dia jadi bintang kejutan. Karya? Hah? Oh, selamat menonton. Mari kita dengarkan dan kita saksikan bersama-sama. Nyak. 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 Nyak kayak kucing garong aja. Ada apa sih? Dengerin dong, Nyak. Apa? Nyak, kalau aye jadi bintang film, boleh nggak, Nyak? Boleh. Kalau Udin bakal ngetop, Nyak bakal suka nggak, Nyak? Boleh. Kalau Udin jadi kaya, Nyak gembira nggak, Nyak? Boleh. Nyak gimana sih? Semua dijawab boleh, jawab aja. Iya, apa kagak? Keluar lagi nih. Allah, udah tahu masuk tadi. Apa sih? Lu tuh maunya apa, Din? Nanti kalau Nyak kagak jawab salah. Dijawab salah. Mentang-mentang mukanya kayak Sophia Latjuba. Ya, iyalah. Sophia Latjuba. Ye, Sophia Latjuba cabang Bojong Kenyot. Kenyot. Biarin. Cabang Bojong Kenyot juga kagak apa-apa. Yang penting juga Sophia Latjuba. Nyak kagak bisa diajak diskusi. Dulu diskusi. Kayak anggota DPR aja lo. Mendingan tuh lu bantuin Nyak dah masang kancing. Nih, baju yang ini dipasang nih kancingnya nih. Besok mau diambil sama Tante Lala Tralala. Ya, dia lagi nih. Masang kancing lolo. Iya, belum juga yang entu tuh. Mana itu apaan tuh? Itu mau diambil sama Tante Lili Trilili. Iya, ada lagi. Oh, sama yang ini nih. Nih. Apa lagi? Diambil sama Tante Lala Tralala besok. Oh, ada lagi. Apa? Ada Satu lagi. Apa? Tante Lele Trelele. Mbok kali. Habis nih. Dengerin dong, Nyak. Dengerin apa? Udin pengen deh jadi bintang filmnya. Isi komonya. Wah, di bintang film itu kagak enak dah. Kenapa kagak enak? Kata dah, lo mendingan gak usah punya impian jadi bintang film. Ah, nggak mau. Duh, gitu. Emang kenapa kagak enaknya? Ya elah, Din. Duitnya aja kecil, namanya doang yang gede. Itu kan dulu. Emang ada sekarang ya? Sama juga. Duh, bisa ngomong lo. Dengerin dong makanya nih. Iya, dengerin apa nih, Nih di koran nih, mana? Ada iklan nih. Dicari. Tunggu. Mana ini? Ye, nih, ini iklan film kartun. Wah, elah. Ya terusin yang mana? Nih, yang nih. Dicari pemain bintang film yang mau main film Indonesia. Tunggu. Apaan? Dicarinya pemain bintang film. Lo mau? Yang mau main film Indonesia. Aduh, Nyak. Udin terus madu-madu deh. Duh lah, madu-madu. Lu biasa mandi di kali aja, belagu. Habisnya Udin ngerasa bakal dipilihnya. Duh lah. Ya udah deh, gini deh, Din. Kalau lo ngerasa kepilih, ngerasa bakat lo emang gitu, Din. Nah, lo cuma bisa ngerasain. Ya, moga-moga aja. Pok, ini namanya apaan, Pok? Siapa lah? Belum kenal udah nyolot aja. Oh iya, kita kan belum kenalan ya, Pok. Kenalan dulu dong. Gak usah deh, gue gak perlu nama lo. Lagi lo ngapain pakai nanya-nanya? Ini kan perabotan buat cewek. Oh, begini, perabotan buat cewek. Harus cantik dong. Udah deh, Pok, dandanan terus. Ntar tuh kaca yang mulai retak tuh. Ini kaca gue yang mau gue retak kek, yang mau gue buang kek, yang mau gue makan kek. Wile. Urusan gue. Udah lumping kali makan beling. Lu nyerocos saja lo. Ntar gue kempesin lo. Mau gue kempesin? Enggak. Pok, Mas David ngapain, Pok? Wah! Kayaknya bakal Aye deh yang kepilih jadi bintang film. Soalnya semalam Aye ngimpi digigit ular. Artinya kan Aye bakal kejatuhan rejeki tuh. Bener nggak? Bener nggak? Bener. Itu dia. Tenang aja, Pok. Takut nih. Ular. Ular bohongan. Biasa nemenin aja, Pok. Lu ngapain sih gini-gini melulu? Ntar gue lama-lama duduk bau juga nih. Ah, lagian lu kesel banget gue. Bandel banget sih lu. Ular bohongan tuh. Iya. Kirain ular beneran. Gregetan gue jadinya. Au. Au. Malam. Udin. Ayo, Nyenye. Hai. Apa kabar? Baik. Masih jualan kolak? Enggak, udah jualan pisang goreng ganti. Oh, ganti. Iya. Silakan jualan kolak. Nama saya Udin Tagodin Godin Seudin Udinnya. Apa apa apa? Udin tagodin godin, seudin udinnya. Enak ya? Oh, enak sekali. Eh, tapi kamu cewek apa cowok sih? Lah, apa kagak bisa ngebedain? Mana yang cowok, mana yang cewek? Udah jelas ini cowok. Eh, masih diragukan pula, Bang. Sorry, emangnya nggak bisa baca? Tuh, dicari aktris yang cantik sekali deh. Berarti yang dicari cewek, bukan buntelan kayak begini. Sasar lagi ke sini. Ah, nye, tapi saya kan pengen jadi bintang film juga. Sorry deh, yang dicari cewek, sekali cewek, tetap mesti cewek. Hidup cewek. Kompak, kompak. Emang latihannya udah gitu? Kalau begitu, kalau kamu tetap nekat juga pengen main film di sini, nanti saya panggil sapam lah. Ya, Udah pernah dipendeng sapam? belum? Mau dipendeng sapam? Enggak. Kalau begitu, mendingan pulang dulu. Nanti sakit mahnya kambuh loh. Ya, tapi nye, Oh, mau toh ya dipendeng sapam? Mau nih? Ya. Sa, Tapi nye, sa. Tapi nye, ah, jangan dong. Tapi mau panggil sate juga udah deh, sana-sana pulang deh. Ah, I know, I know. Duh, nyerang gitu banget. Tapi Loh, Udin kok pulang lebih cepat? Sisi, nak. Nih. Tumben ke basah. Anya bercanda mulu. Kenapa sih? Kayaknya Udin nggak bisa ngetop deh kayaknya dulu. Udin pasti bisa. Agar giat berlatih dan minum susu setiap hari. Ya, enggak. Harus target. Oke. Ah, iyalah. Kayak iklan aja loh. Kenapa sih? Hah? Kayak ondel-ondel rambut kebakar aja. Ya, Ternyata. kebalik. Apa ya? Udin kagak kepilihnya. Yang dicari cewek. Pemain bintang film cewek yang cakep. Siapa tuh sutradaranya? Belum tahu nya ya. Dengerin dulu dong, Nya. Apa? Ternyata yang dicari itu cewek, bukan keluaran pasar burung kayak Udin begini. Ya, Udin nyesel deh, Nya. Dilahirin ke dunia sebagai cowok. Ya elah. Ini tuh udah takdir lo, Din. Emangnya lo mau masuk lagi ke perutnya? Ah, Nya bercanda mulu. Tolong dong, tolong. Ya, Tolong Udin. tolong gimana? Hah? Tolong maksudnya gitu, pikirin. Lah, pikirin. Kalau emang begini kenapa lo kagak bilang? Kalau rumah kita tuh doyong, lo kagak lihat. Hah? Sumur kita kering. Lo bilang kagak? Ih, apa hubungannya?